balik lagi kerja ergonomis, harga ekonomis yuk. Nah, hari ini aku mau bahas tentang 2 item yang aku beli di Shopee. Nah, ini penampakannya. Buat apa yang terang aku mau taruh di meja kerja aku, karena aku butuh alat yang bisa mendukung kerjaan aku secara ergonomis, posisi duduk, pandangan jelas, dan saat ngetik itu nggak pegel di pundak. Ya, oke, kita lanjut untuk proses pemasangan dan gimana sih quality produk yang aku beli di Shopee ini. Nah, ini ada yang pertama adalah Nextend. Dia ada barcode-nya, packaging-nya juga lumayan bagus ya kalau dilihat. Dan di dalamnya itu ternyata udah ada kayak sarung pelindungnya, jadi bisa dibawa kemana-mana kalau kalian butuh. Dia juga udah ada klipnya terpisah untuk laptop supaya nggak goyang kemana-mana. Jadi lumayan lah ya kalau misalnya kita mau pergi-pergi, kita bisa bawa. Dan di sini udah ada buku panduannya dalam bahasa Inggris dan juga bahasa China. Oke, ini produk kedua yaitu keyboard, juga made in China. Dia packagingnya biasa sih, cuman ada kayak lapisan plastiknya gitu, plastik yang agak warna susu gitu. Terus udah gitu ada yang plastik transparan untuk ngecover si keyboardnya sendiri di dalam. Ini penampakannya sih oke ya, sesuai dengan gambar yang ada di Shopee yang aku lihat, dan aku nggak ngira itu seempuk itu sih. Nah, dia juga ada dapat mouse-nya, dan yang jelas dia dikasih juga yang namanya baterai untuk mouse sama keyboardnya. Nah, sekarang kita mulai dari pemasangan si Nextend. Gampang banget, nggak keras, tuh gampang untuk dibuka. Jadi nanti kalian bisa adjust juga. Nih bisa di adjust di pinggirannya, jadi ntar kalau kalian tekan dia bisa tinggi rendah sesuai kemauan kalian. Nah, di sini aku pasang agak rendah. Aku pasang dulu klipnya supaya nanti laptopnya nggak goyang kemana-mana. Kalau misalnya aku geser, lebih kokoh lagi dengan klip ini. Jadi jangan lupa dipasang ya. Udah kita pasang, kita cek dulu ini kan kokoh. Baru kita pasang laptopnya. Di sini aku pakai laptop MacBook Pro yang 2020. Jadi super light juga sih. Aku nggak tahu kalau untuk laptop kalian yang lain. Nah, ini kita pasang baterai untuk di mouse-nya. Jangan lupa dicolokin juga untuk USB readernya. Kebetulan aku ada USB readernya, jadi aku pasang yang langsung ke kabel Type-C gitu. Selanjutnya kita pasang untuk si keyboard. Nah, di sini kita kan dapat 2 baterai. Di belakang ini tinggal kita masukin aja 2 baterai yang bawaan dari Shopee kita beli. Baru nanti langsung kita connect ke laptopnya. Jangan lupa on off di mouse-nya dinyalakan, jadi dia otomatis bisa connect antara laptop ke mouse dan juga ke keyboard. Jalan deh. Nah, ini adalah penampakan dari meja kerja aku yang udah lumayan ergonomis, jadi aku nggak pegel saat aku kerja, pandangan jelas. Dan aku puas banget sih sama belanjaan aku di sini. Nanti aku share juga ya di mana aku belanjanya. Yang jelas aku belanja di Shopee dan sellernya nanti aku kasih thumbs up. Love. Makasih.